Malawi Today. Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? Chigawo chino cha kumadzulo, Limpopo FM inakupereserani breaking news kunena kuti ndege imene anakwera a vice president a dziko lino yasokonekera, ndipo tinapereka mpata kunena kuti aboma athe kuunguzaunguza ndi kuti atiziwisenso ife Amalawi kunena kuti kodi vice president wathu wa dziko lathu ali kuti. This is Comrade Ntanyiwa on Saturday Special. Tizikumbusana, ena amaona ngati tinayiwala. Munatiphera Chilima. You are listening to Limpopo FM with Comrade Ntanyiwa. Good evening, everyone. How are you? Wherever you are. Ali kodi munapita kusukulu, comrade? Eh, jomba. Moseriwa puya, moseriwa miyano kokuma, moseriwa, moseriwa miyano noseriwa kami kanyuano. Ali chenene kwalaje tujomba. Ayi sapano ino muli kuti? Ayi ndi ine tujomba atu ndili musombamu, utu ndili musombamu. Ali ayi muzomba ko comrade, osati musomba. Mwatandara, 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 tatandara kwa limwe. Ayi tatandara. Mwadokera, mwadokera, mwadekera mbuya, mwadokera mbuya, mbuya mwadokera. Mweura tate umampa, te umampa. Limpopo with Comrade Ntanyiwa. Kunjani, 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 kunjani madoda, kunjani madoda. Lekai, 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 lekai. Hey. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM Saturday Special. Maka nanga ndege imene anakwera ili kuti? Mpaka pano 5 o'clock yakwana, sitikuwuzidwa china china chilichonse. Akunkuyu, ngati inu woyankhulira dziko, woyankhulira boma, muli kuti? Mutuze Amalawi zona zenizeni. Limpopo FM ikupereka 2 hours kuchokera pano. After 2 hours, Limpopo FM ikhala ikubwera kwa Ndikuwauza Amalawi zoona zake zenizeni. Inu pamene mukuchedwa ndi kubisa, amatitu womatha kubisa matenda koma maliro samabisidwa. Amalawi, mu ndege mmenemu munali anthu 9, kuphatikizamo mkazi wakale wa olemekezeka bambo Bakili Muluzi anali mundege mmenemu, Shanil Muluzi. Mundege mmenemu munali anthu okwana 9. Enawo tikufufuza kunena kuti kodi mayina awo ndi ndani. Ndiye tifuna tidziwe kodi a Shanil Muluziwa analidi mmenemo, chifukwa list ya mayina imene yatipeza kunena kuti Achilima anayenereka kupita ku Nkhata Bay ndi akuti akuti akuti, dzina la a Shanil Muluzi linalinso mmenemo. Choncho Amalawi, ifeyo ali Limpopo FM, 7 o'clock, 8 o'clock tikuwuzani zoona zenizeni. Ngati boma likulephera kubwera poyera ndikuwauza Amalawi zimene zachitika, chifukwa chonoti tili mu dziko la democracy, ameneyi anali vice president wa dziko la Malawi. Sanali vice president wa chipani yayi, koma anali vice president wa chipani cha boma. Inunso azathu aku UTM, tikufuna mubwere mutiuze poyera. Ngati simubwera, after 2 hours Limpopo FM ibwera kuzapereka malipoti titapanga kafukufuku wathu. Ife ali Limpopo FM tamaliza kale kafukufuku wathu, tikungodikira aboma abwere poyera. Inu Amalawi, mukudziwa kunena kuti president wa dziko lino wachita cancel ulendo wake umene anayeneka kunyamuka mmamawa. Ndegeyi inali yonoti 10 o'clock ikakhale ikufika ku Mzuzuku, komano zakanika. Ndiye tikunena kuti a president adziwa zonena kuti chilipo chimene chachitika mdziko mwathu, koma mneneri wa boma amene ali akunkuyu akulephera kuaziwisa Amalawi zoona zenizeni. Limpopo FM is giving the government 2.5 hours. Tikatero ife ali Mpopo tikufuna tibwere, Amalawi, tikuwuzeni zoona zake zenizeni. Ife kafukufuku wathu tamaliza kale. Titangolengeza tinayamba kupanga kafukufuku wathu, ndipo kafukufuku wathu tamaliza, ndipo maumboni tili nawo kunena kuti chachitika ndi chakuti, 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 chakuti. This is Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM. Tikuti akunkuyu, bwerani poyera, auzeni Amalawi, Amalawi aone direction yonoti kodi tsopano tilowere kuti, nanga tipange bwanji this. Umu ndi mmene zinalili pa 10 Juni. Umu ndi mmene zinalili pa 10 Juni. Tati tikumbusane kuti chifukwa ena akuona ngati kuti taiwala. Limpopo FM, it was the only radio station imene inabwera poyera ndikuwauza Malawi kunena kuti ndege yasowa, ndipo inabweranso ndikuwauza Malawi kunena kuti anthu onse anali mmenemo amwalira. Aboma ali chete chifukwa chonena kuti abomawo ndi amene anakonza chiwembucho. This is Comrade Mtanyiwa in Limpopo FM. Ndinu zona, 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 zona. Amayi anga nkufera ndege mwene nkumapitaso kumene ngoko. Mwaswera bwanji nonse a UDF? Mwaswera bwanji nonse a UDF kumene muli? Kumudzonse, Comrade Mtanyiwa amakukondani nonse a UDF, amakukondani. Comrade Mtanyiwa samadana nanu, amangodana ndi zochitika zochitikaso, koma nonse amakukondani. Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM, Saturday Special. Azanutwatulutsa program kuti akunenani mwachininga. Iya, tate tizingoenda ulendo, tikakumana kutsogoloko, tikakumana kutsogoloko. Limpopo. This Limpopo radio station ndimene yachangamusa Malawi. Ma radio station ena onse anabwera chifukwa Limpopo FM inachangamusa Malawi. Ndiye musamadandaule, ife chimene tikudziwa nchonena kuti pa 16 September tikufuna boma la mgwirizano. Amene akufuna kuyenda yekha, amene akufuna kukhala chiyenda yekha, akhale chiyenda yekha, nchimene iye wasankha kuti ayende chiyenda yekha. Ife chimene tikufuna ndi boma la mgwirizano. Ndimafuna ndikupempheni inu a DPP, mukapitanso m'misonkhano mwanu, osamanena kuti 20 2025 DPP kalowa mboma. Zimenezo ndiye zimene ndikudana nazo enezo. Muzinena kuti boma la DPP ndi zipani zina tikalowa mboma. Ine kumtima kwanga kuziyenda, koma mukamangozitchula nokha tiyambana ponse. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Tikuti boma la mgwirizano, boma la mgwirizano, osati ife tikazalowa mboma. Za ife tikazalowa mboma, zimenezo nzaboza. Palibe munthu amene angalowe mboma yekha, kuli 50 plus 1. Ndiye muzinena kuti tikazalowa mboma ndi azathu. Pamene popo ndi pamene ineyo mundifikepo. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Alikali Comrade Ntanyiwa, inu ndinu achipani chanji? Chifukwa mukachisusula chipani cha DPP, sitinamve kwa DPP akukutukwanani, amangoyamikira kunena kuti munthu yakunena zona. Koma enawa kongoti mwazuzule nde mmamawa ati muzingomva zoyankhula. Pamene mungaziwe zono ndini mahule. Chikuchiro FM Saturday special. Ah, ama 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 ama, mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji, sister hawa anyamuhango? Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji, Amadi Amidu, Amadi Amidu, amene mmapezekera kuja ku South Africa, ku mzinda uja wa Soweto? Mwaswera bwanji, Rajabu, mmapezeka ku mzinda uja wa Pretoria? Osati Alajabu aja achulidwa muche ni ma audio aja. Amunyanane, muli bwanji amunyanane? Ali koma ndiye anthu di anyanaye to. Amunyanane, muli bwanji amunyanane? Akuti kume kucheni ku kuchikangawa kuna sonkhana afiti okhaokha. Koma munyanane ulibe ulemu, chilungamo chimawawa. Kuchikangawa kunasonkhana di afiti okhaokha, afiti onse anapita kukasonkhana kuchikangawa, pamene akhristu anakasonkhana kucha kunsipe. Tikuti afiti onse amene anampha Chilima, kwapha amayi Sameer Muluzi, kwapha Kapeni, kwapha mayi Selemani ndi ena onse anakasonkhana kucha kuchikangawa. Akhristu ndi amene anakasonkhana kunsipe, kumene anthu anakalandira mdalitso. Aliyense amene akudziwa kuti ine ndinapita kukakhala nawo, ine ndinapita kukakhala nawo kuchikangawa, aziwe kuti ndi mfiti, ndi kumene wakatenganso masoka. Amai, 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 Amayi, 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 achisale munapita nako Chikangawa kapena kusipe. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Noma kanjani nizashara nawe, noma kanjani nizashara nawe. Amalawi, ineyo, ineyo sindikudziwa inuyo. Amalawi, ineyo, osati inuyo, koma ineyo sindikuona chifukwa chokavotera MCP. Ineyo ndakhala kuti ndine wa DPP, ineyo ndakhala kuti ndine wa UDF, ineyo ndakhala kuti ndi wa NRDP, ineyo ndakhala kunena kuti ndine wa PP, ineyo ndakhala kuti ndi wa PDP ya Nankhumwa, sindikuona chokavotera MCP. Ali muli comrade, ndende kuti ineyo ntakhala nzika ya Malawi, kukhala nzika ya Malawi, kuti kwathu nkudeza, kwathu nkulilongwe, kwathu ndikudowa, kwa Nsakambewa, kwathu kunchisi, kumalomo kwathu, kunkhotakota, kubuwa, kakulinga kwathu, kunkhatape, kutukombo kwathu, kumzimba ka kwathu, kuchitipa. Ineyo ntakhala ineyo kuti ndikuchokera maboma amenewo, sindikuona chifukwa chokavotera MCP. Ali wakomredi, wakomredi, ise tawauza vana vitu, tawauza vana vitu vasakavhotere MCP. Eya, pamenepo inu ndine ndikuti tikuenda limodzi. Rimpopo. Unyamuke kuchoka ku Zimbabwe, unyamuke kuchoka, unyamuke kuchoka ku Botswana, unyamuke kuchoka ku England, unyamuke kuchoka ku America kupita ku Malawi. pa 16 chokavotera MCP. Kupepera kwenikweni, kupepera kwenikweni, kupepera. Aliraba agogo anga anabadwira chipani chomwe, anabadwira chipani chomwecho, koma ndiye kupepera kupita iwe kukavotera MCP, kupepera kwenikweni. Aliyense wokavotera MCP aziweze ali mgulu la afiti. Ndikufuna ndibwerezenso, ndikufuna ndibwerezenso, ndikufuna ndibwerezenso, aliyense amene wakonzekera kukavotera MCP ndi mfiti, anadya nawo nyama ya Chilima. Ala okulo ntanyiwa kodi ukamba kwake mulero? Ah, nundero ineyo, aliyense amene iyeyo atenge voti yake ukavotera ochakwera ni mfiti, odadya nyawo nyama yakuchikangawa. Kumulanje, kuThyolo, kuChiradzulu, ku Blantyre, kuChikwawa, ku Nsanje, pasapezeke munthu wokavotera MCP. Ma 50,000 anga azatuluka m'manda. Lazarus Chakwera kungowina, bambo anga kutulukanso m'manda. Life imene timanjoya tili ndi bambo izakhala yabwereranso mchimache. Ndi Comrade Ntanyiwa, ndikateronso pa Limpopo FM. Tisiyane pomwe pa programu iyi icho imene timaitcha Saturday Special. Tikuti onse amene anapita ku Chikangawa afiti okhaokha, afiti anakakumana ku Chikangawa kukamalizisa kudya nyama zimene anazipha za abale athu. Ndikateronso pa Limpopo FM, munali ndine Comrade Ntanyiwa. Muli bwanji a Jameson?